Oke, halo para pemirsa, selamat berjumpa dengan saya masih di Ertan Sakurajing. Ya, ini tutorialnya adalah cara memperbaiki mesin cuci yang berukuran satu pintu ya, atau satu lubang. Biasanya tempat bagian pembuangan air itu dia ada di sini ya. Ini secara otomatis, dan ini adalah bagian yang namanya motor untuk pembuangan air ya. Jadi motor pembuangan air ini secara otomatis dia akan menarik tali supaya dia terbuka seperti ini pemirsa ya. Ini namanya pembuangan mesin cuci pengering satu pintu, dan kita bisa lihat di bagian karetnya ada di sini ya. Kita bisa putar ya, kita bisa putar seperti ini ya. Mungkin juga ada yang mengganjal ya bagian-bagiannya. Ya, kita sudah ambil bagian ini. Sekarang kita coba melepaskan. Cara melepaskannya, ya, jadi cara melepaskannya ini ditarik dan ini kemudian kita ke bawahkan ya. Jadi kita bisa membukanya. Jadi mungkin ini karet entah mulai kikis atau sudah kaku ya, mungkin sudah kaku ya, sudah tidak bisa menempelnya lagi ya. Ini sudah kita bersihkan. Kita akan coba pasangkan kembali apakah memang harus diganti apa memang cuman kotor saja pemirsa ya.
rusak aja.